Nan dam hna maw? 2025 zing ni 18 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai ṭha bawm si. Chinram cozah ngandamnak vunci zung tang um sizung le siikhan pawl ah Chinmi dihlak i thlopbul khawh a si. Chinram cozah ngandamnak vunci zung tang i a ummi sizung le siikhan pawl nih Chinmi dihlak an ngandamnak an zohkhenh hna lai i Chin hriamtlai phu kar buaibainak nih hin ngandamnak lei thlopbulnak kongkau a hnorsuan lai lo kong Chinram cozah ngandamnak vunci Dr. Sharon Par nih a chim. Kannih cu ngandamnak lei kan si bantukin kan sinah a rak i thlopmi paoh cu mi zei an si zongah kan thlopbul ko hna. Cun kan nursing training sianginn zongah kanmah hmunram chung i a ummi hna lawng si loin hmundang i a ummi hna zong training an rak kai i kan cohlan ko hna. A ruang cu Chinmi hi zei bantuk i kan i ṭhencheu zongah nikhatkhat ahcun kan i funtom ṭhan ko lai. Unau kan si hna ruangah a si i hihi kan dihlak caah a si. Ngandamnak kongkau ah thleidannak zeihmanh kan ngei lo, tiah Chinram Cozah Ministry of Health and Sport vunci a simi Dr. Sharon Par nih a chim. Nikum ah khan Chinram Cozah ngandamnak vunci zung cu hmun sarih ah an tlawng kho i tukum chung zongah hmun hra ah an tlawng cang. Ngandamnak lei zohkhenhnak a ṭhancho khawhnak ding caah rian an ṭuan cuahmah i a ra laimi caan chung zongah hmun dangdang ah tlawn ding in timhlamhnak an ngeih kong ngandamnak vunci Dr. Sharon Par nih cun Chinland Channel ah a chim. Atu lio hi sii-ai man a fak chin lengmang i a phurh man zong a kai chin lengmang ruangah mizapi nih an i thlopbulnak sii-ai man an liammi a tam ngai. Cucaah Chinram cozah lei zong pehzulh in kan i zuam ve lai i a dang zong nih an kan bawmhchanh khawh nakhnga pehtlaihnak tuah khawh hi a biapi tukmi a si, tiah Chinram cozah Ministry of Health and Sport vunci a simi Dr. Sharon Par nih a chim. Malaysia ah kachu a tong i pek ṭhan a si ti lomi hna nih min cazin pek ṭhan ding in an thanh. Malaysia ah kachu a tong i nawlnak ca a ṭial ko nain UN nih kaa pek rih lomi dihlak nih September ni 18 tiang min cazin pek khawh ṭhan a si kong Malaysia hrambuin Chin Refugee Committee nih September ni 17 ah an thanh. UNHCR nih phone chawnh khawh lomi an tam tuk tiin thawng kan theih caah kan phone le SMS check kan daithlang hna lai lo. Min cazin a pe rih lomi hna nih CRC zung ah 2025 September ni 18 tiang a hnu bik min cazin nan rak peknak lai thawng kan in thanh hna, tiah Malaysia hrambuin Chin Refugee Committee nih an thanhmi ah an langhter. Ram le Mizoram ramri ah rithaisii tam ngai an tlaih ṭhan. Myanmar Chinram in India, Mizoram ramkulh chungah an luhpimi rithaisii bingrang tam ngai cu Assam Rifle nih an tlaih ṭhan kong theih si. September ni 16 ah Chinram lei in Mizoram ramkulh chungah an luhpimi rithaisii bingrang rupi nuai 20 leng man cu Chinram le Mizoram ramri i a ummi Ṭio tiva ah Assam Rifle nih an tlaih i rithaisii a luhpitu pa pahnih tu cu rithaisii an chiah hna i Myanmar ram lei ah an zaam tiah Mizoram thawngzamhnak nih September ni 17 ah an langhter. A zaammi pahnih nih rithaisii phurhnak i an hmanmi 125 motorcycle pakhat zong an zaamtak i Assam Rifle nih Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Zokhawthar palik sinah an ap tiah theih si. Mizoram ramkulh chungah rithaisii a tawngthammi an karh chin lengmang i tukum 2025 January thla in August thla tiang lawngah rithaisii tawngthamnak in pa 44 le nu pasarih tiin minung 51 an nunnak an liam tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter chih. Le pengkomh Pakapha sinah SSPC ralkap thar mino 14 hriamnam he an i fonh. Hriamnam tlaih in SSPC an doh ve hna. Sagaing ramṭhen Kale pengkomh Pakapha le drone phu Queen of Kale sinah July thla le August thla chungah hin SSPC ralkap nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna tlangcungmi mino 14 cu an hriamnam pawl he an i fonh kong Kale pengkomh Pakapha nih September ni 17 ah an thanh. Kale pengkomh Pakapha le drone phu Wing of Kale sinah aa fonhmi hramhram in ralkap ah luhter a tongmi tlangcungmi mino 14 nih an i tlaihmi MA3 meithal zun nga, MA1 meithal zun hnih, kutcheh bomb pakua 40 mm hriamngan kuan li, Inaga bomb pathum, kuan bomb 15 le 5.56 kuanfang 1200 zong an i ken chih caah minung pakhat ah sing 30 cio laksawng kan pek hna i kanmah he hmunkhat ah SSPC ralkap pawl an doh ve hna. Myanmar ram hmunkip i kahdohnak ah a sung cuahmahmi SSPC ralkap pawl nih tlangcungmi mino hna cu hriamnam bochan in an tlaih hna i an nawlngeihnak caan sauhter duh ah minung lungthin keng loin ralkap ah hramhram in an luhter hna. Cu hnu ah ralhmai ah nunnak thap in an kalter hna tiah Kale pengkomh Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. LAA cu rithaisii chawletnak he an i pehtlai tiah Bangladesh nih an chim. Bangladesh ramchung le ramri i rithaisii cawkzuarhnak, rithaisii chawletnak kongah Rakhine ralkap ULA-AA zong aa tel kong Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB ṭuanvo ngeitu nih an chim. Bangladesh ramri kong he pehtlai in September ni 15 ah tuahmi press conference ah Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB i Major General Shakil Ahmed nih atu bantuk in a chim hi a si. Rohingya pawl hi a bik in rithaisii cawkzuarhnak a tuahtu an si i phu cheukhat zong nih Rakhine ralkap ULA-AA sinah rithaisii pawl an lak i kan ram chungah an zuar. A luancia July ni 15 zongah khan Myanmar Bangladesh ramri i a ummi Cox's Bazar le hmunhma cheukhat ah rithaisii tlang 28 hrawng kan tlaih tiah Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB in Major General Shakil Ahmed nih cun a chim. Hi kong he pehtlai in ULA-AA in chimnak nawlngeitu U Khaing Tu Kha nih cun fehter a um lo buin sual a kan phawt sawsawhmi a si. Rithaisii in chawletnak a tuahmi zong kan si fawn lo tiah lehnak a tuah. SSPC ralkap zong nih a luancia September ni 33 ah khan Yangon khuapi ah rithaisii cawkzuarhnak a tuahmi Rakhine ralkap AA chungtel pathum tel in minung 16 kan tlaih hna tiah an thanh ve. August ni 30 zongah khan ULA-AA chungtel pasarih tel in minung 11 cu rithaisii bingrang cawkzuarhnak an tuah ruang le an tawnghtham ruangah ULA-AA palik nih an tlaih hna tiah BBC nih a chim ve. SSPC nih PDF sakhan pakhat an khangh. Hriamnam tam ngai zong an lakpiak hna. Sagaing ramṭhen Minmu peng, Peku khuapawng i a ummi tualchung hriamtlai Pakapha sakhan pakhat cu SSPC ralkap nih an luhhnawh i an hriamnam tam ngai zong an lakpiak hna pinah an sakhan an khanghpiak hna kong Minmu peng Pakapha ṭuanvo ngeitu nih September ni 17 ah an thanh. September ni 15 chun suimilam 2 tluk ah Minmu khuapi in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi Front thazaang 100 leng nih Peku khuapawng i a ummi tualchung hriamtlai Pakapha sakhan pakhat an luhhnawh tiah theih a si. Dalan nih thawng an pek hna ruangah an kan luhhnawh hi a si i an sinah hin dalan zong an i tel. Kaphnih kar kahdohnak tlawmpal a chuak i kanmah lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo nain sakhan kan sakmi thlam pathum an khangh. Cu pinah kut in kan serchommi meithal zunpua, zinkuan tlawmpal, eidin tirawl pawl le motorcycle pahnih kan sung. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in a thimi an um le um lo cu dikthliar in kan thei kho lo. A zan lila ah SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl cu khua chuahtak in an zaam hna. SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih atu bantuk in rallam an sial ruangah Pegu, Yongkha le Ngiaungkai khua in tualchungmi thonghnih hrawng cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna i SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl an kir hnu in khuachung ah an kir ṭhan cang hna, tiah Minmu peng Pakapha ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. A luancia mah ni 22 zongah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih Minmu peng Chedoya khua an luh hnawh i tualchungmi hna umnak inn palhruk an khangh caah a ciam dih tiah theih a si. Tuṭhung thonginn in thongtla cheukhat an zaam i minung pathum an tlaih ṭhan hna. Mon ramkulh Taṭhung thonginn in thongtla cheukhat an zaam i cu chungah minung pathum an tlaih ṭhan hna kong Taṭhung thonginn he naihniam in a ummi nih September ni 17 ah an chim. September ni 15 zan suimilam 5 tluk ah Taṭhung biaceih zung in a chuakmi thongtla mawṭaw pakhat cu thonginn lei i an kir lio lampi ah thongtla vengtu pawl nih mawṭaw innka an hun lio ah thongtla cheukhat an zaam tiah theih a si. A zaammi thongtla pawl hi minung pasarih pariat hrawng an si i tikthlir in theih an si rih lo. Cu chungah minung pathum cu an tlaih ṭhan hna. A zaammi chungah ramkhel thongtla zong an i tel. Biaceih zung in an chuahpi hna lio ah hin ramkhel ruang i tlaih a tongmi minung pathum zong an i tel ve. Asinain an tlaih ṭhanmi hna minung pathum hi ramkhel thongtla maw an si, a dang thongtla dah an si timi kong tu cu dikthlir in theih a si rih lo, tiah Taṭhung thonginn he naihniam in a ummi nih cun an chim. Atu bantuk in thongtla pawl an zaam ruangah hin thil a can lio i a um vemi thongtla vengtu pathum hna cu thonginn nawlngeitu pawl nih thonginn chungah an hren ve hna tiah theih a si. Thongtla pawl hi mawṭaw chung in an ṭum hlan ah an hmuh. An khihnak hna cit an rak i phoih cang tiin kan theih. Atu bantuk hin taṭhung thonginn in thongtla a zaammi an um bal lo caah thongtla vengtu pawl an daithlang deuh i a si kho. SSPC ralkap le thongtla vengtu pawl nih hi thil a cannak hmun le a kiangkap ah pehzulh in a zaammi pawl cu an kawl hna lio a si tiah taṭhung thonginn he naihniam in a ummi nih an chim chap. Zimbabwe peng ah penguk bawi nih aa citmi palik mawṭaw an kah i palik pathum an thi. Magway ramṭhen Zimbabwe peng Hopin Takara lampi chungah SSPC ralkap tang i a ummi penguk bawi nih aa citmi palik mawṭaw cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak rawh in an kah caah palik pathum an thi i penguk bawi tal in a tangmi palik pawl zong hliamhma an tuar kong Tayap pengkomh Battalion 5 nih September ni 17 ah an thanh. September ni 33 zinglei suimilam 7:45 tluk ah khan Simpangwe peng Pawpin Takara lampi cungah SSPC kuttang Simpangwe peng bawi tal in SSPC ralkap le palik pawl nih an i citmi mawṭaw pakhat cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah. Cu kahdohnak ahcun palik pathum a hmun ah an thi i penguk bawi tal in a tangmi SSPC ralkap le palik pawl cu an hliamhma a fah ngai caah Magway khuapi sizungpi ah SSPC ralkap pawl nih an kalpi hna i zuaral in an khuaihlai hna tiah Taya pengkomh Battalion 5 nih an thanhmi ah an langhter. Cu pinah September ni 17 zinglei suimilam 8:20 tluk zong ah khan Ye-U peng chaklei hmunram chungah rallam sial ding in a chuakmi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu Ye-U khuapi chaklei luhnak signboard pawng ah tualchung hriamtlai phu nih bomb puah hnu in an kah hna caah SSPC ralkap le Pyusawṭhi a thimi an um lai ti an zumh kong Ye-U peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim ve. Monywa Mandalay lampi cung kahdohnak a chuak ṭhan i SSPC pariat an thi hliamtuar zong an tam. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywa Mandalay motor lampi cungah hmunhnih in rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puah hnawh in an kah hna i SSPC ralkap pariat an thih kong People Defence Force Saumonyua nih an thanh. September ni 17 zinglei suimilam 11 le minute 19 tluk ah Nayeka SSPC ralkap gate sakhan in a chuakmi SSPC ralkap thazaang 70 hrawng cu tualchung hriamtlai phu hna nih Nayekang le Yipusa kar ah bom pahnih in an puahhnawh hna i an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap panga an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September ni 17 zinglei suimilam 1 le 24 tluk ah Mimu peng Guepinto khua i a ummi SSPC ralkap gate sakhan in a chuakmi SSPC ralkap thazaang 20 hrawng cu tualchung hriamtlai phu hna nih Nayikan le Yipusa kar ah bomb pathum in an puahhnawh hna i an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pathum an thi i hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah People Defence Force Samoa nih an thanhmi ah an langhter. September ni 16 zinglei suimilam 4 le 35 tluk zong ah Monywa Mandalay motor lampi cung i a ummi Monywa khuapawng ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak gate sakhan cu khualsung hriamtlai tangci phu hna nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap pariat an thih kong le meithal zungriat zong an lak chih kong dohthlennak thonglaknak hrampi nih an chim. Sokha khua khang in sakhan a sertu SSPC an kah hna minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Coka khua ah umhmun a khuar i tualchung mi hna umnak inn a khangtu SSPC ralkap pawl cu September ni 16 zing ah khan tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i minung panga an thih kong Monywa pengkomh Pakapha nih September ni 17 ah an thanh. Monywa Ayadaw lampi Coka khua i a ummi Shwegu nih Shwegu Phyu para ah um a khuarmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i hmunhma an khuarnak hmun zong ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap panga mithmuh ah an thi i tualchung hriamtlai ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih nih hliamhma an tuar ve. Monywa khuapi ah hrambunhmi SSPC ralkap Northwestern Command Headquarter Namakha he meng tlawmpal lawng aa hlatmi Coka khua cu SSPC ralkap nih a luancia August ni 8 in an luhhnawh i tualchung mi inn 80 zong an khanghpiak hna caah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih atu bantuk in kan kah hna hi a si tiah Monywa pengkomh Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Mataya peng ah SSPC nih bomb an thlak i ngakchia tel in tualchung mi paruk nunnak an liam. Mandalay ramṭhen Mataya peng chung i a ummi khuahnih ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb an thlak ruangah ngakchia hna tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai kong Wallet Information Network in ṭuanvo ngeitu nih an chim. September ni 16 cu suimilam 1 le 16 in 1 le 24 tiang Tada-U vanlawng bual le Methila vanlawng bual in a kaimi SSPC ralkap raltuknak vanlawng pahnih nih Dia khua le Okan khuapawng ah pang 500 le pang 300 bawm voithum tiang an thlak ruangah tualchung mi paruk an nunnak a liam i cu chungah ngakchia zong an i tel. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Cu bantuk ṭhiam in Mataya peng Injimian khua zong ah SSPC ralkap nih a luancia September ni 33 zan suimilam 7 tluk ah Y-12 vanlawng in bomlung 12 an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.